Ripengrang, da·o ia Dudhnoi College-ni Golden Jubilee maniani ong·enga. Rimna ino da·o student-rang aro pass out student-rang procession ka·enga. Aro ia procession ka·anio uamang an·tangtangni jatni dakgrikanirangko ino dakmesoke procession ka·enga. Iano mamungko demand ka·e ba maiaba dake procession ka·a ong·ja. Indiba ian Dudhnoi College-ni Golden Jubilee-ko manianio uamangni procession-o re·jomanio jatni dingtang dingtang dakgrikanirangko dakmesoke re·jomanisan ong·aia. Ia Golden Jubilee mania salgittamrang ong·ahakon, da·al ian beta April-ni 8 tarik, da·al closing ceremony ong·engaha aro ia closing ceremony-osa ia re·jomaniko naka. Da·o na·simang niangbo ia procession-ko ne. অসমৰ বস্ত্ৰ শিল্প! অসমৰ বস্ত্ৰ শিল্প! অসমৰ বস্ত্ৰ শিল্প! मामा, थोड़ा मामा, मामा। जान देऊ भन के, जान देऊ भन। कहाँ जान दिन्छ त नि? कहाँ जाएगा? हाँ। आगे तो जाम है। जाम है। Hey, Marble bhai. Thank you.